kan Bapak. Ada deh. Oh, nunga sahat. Tema apa? Di hata nih. Dengar dong. Ya, oke. Oh, nunga sahat. Bapak. Oke. Memang, udah saya ready dulu. Oh, nunga sahat mebeau tutan kanan sambulokum hasudungan nirohaki hasudungan sambulokum dotanokam nauli masih walau malungunau tuinganan nauli otano hasudungan do jalahasi holakuhom Kristus dona manoguau di saluhut pardalanan ibanado mambono sahana Tuhan moluan hasudungan sabulokku dotano kanan nauling masih holau malungunau tuinganan nauli otano kasudungan dong jala hasi holaku tarhatahon doha sonangan nadisi ramarende ramardalan doho takasuruani hasudungan sabulokku dotano kanan nauli masih holau malungunau tuinganan nauli otano hasudungan dong jalahasi holaku ngabi nasabi bapak ngawul be Ngabe? narung do pedem buse Nah, ya, ahid dem sa nanay muruan Dito punya Jordani apa?